Dla koneserów sztuki nie lada gratka. Otóż Muzeum Historii Katowic przy ulicy Kościuszki 47 można zobaczyć wspaniałą wystawę zatytułowaną Ula i Kazu, zorganizowaną z okazji 30-lecia Towarzystwa Polsko-Japońskiego. Wystawa Ula i Kazu to malarstwo krakowskiej malarki i artystki Urszuli Tekieli i Japończyka Makazu Miyanaga. Urszula Tekieli wystawia swoje piękne obrazy w Katowicach. Skąd zainteresowanie takimi właśnie tematami jak kobieta w stroju japońskim, właściwie Japonka? Moja inspiracja pochodzi od sztuki Art Deco. Zaczęło się zainteresowanie sztuką użytkową, właśnie Art Deco, no i latami 20. Sztuka przedwojenna ma to do siebie, że w cudowny sposób ujmuje kobietę, ale też w bardzo dużym stopniu inspiruje się sztuką orientalną i tutaj jest duże znaczenie kultury japońskiej właśnie. Tak więc u mnie inspiracje japońskie przyszły jakby naturalnie i na tej wystawie mam okazję zaprezentować obrazy kobiet uchwyconych we wnętrzach japońskich lub też przedmiotami kojarzonymi z kulturą oraz ze sztuką użytkową Japonii. To jest podstawowy temat Pani, czy maluje Pani też jeszcze inne dzieła? Odskocznią od kobiet są w moim przypadku pejzaże abstrakcyjne. To jest duży format, też inaczej jest prowadzony pędzel, bo tam jest dużo miejsca na ekspresję. Natomiast w przedstawieniach kobiet stawiam na precyzję oraz wyciszenie. Kobieta, która maluje kobiety, chyba bardziej dostrzega tą duszę kobiecą niż mężczyzna. No myślę, że jest mi dusza kobieca bliższa i jednak znam ją dużo lepiej, ale jest to przede wszystkim dusza człowieka, pokazana poprzez cielesność kobiecą i doświadczenie kobiece, ale tak naprawdę chodzi o ogólnoludzkie doświadczenia i emocje. Czy Pani korzysta z modeli, z modelek, czy też maluje do lustra? Ani to, ani to. Jest to kobieta uniwersalna, raczej bezosobowa i nie maluje siebie. Aczkolwiek mam taką teorię, że każdy artysta troszeczkę siebie maluje, nawet jeżeli tego nie zamierza, więc jakieś podobieństwo, jeżeli jest, bardzo możliwe, ale jest niezamierzone. Każdy artysta zostawia troszkę siebie na swoim dziele. Oczywiście, jak najbardziej swoje przeżycia, swoje postrzeganie świata, bardzo subiektywne. Tak więc, ale tak jak mówiłam, również tutaj ma duże pole do popisu odbiorca, nawet większe, bo również przynosi swoje emocje, uczucia, doświadczenia życiowe i dopiero wtedy obraz stanowi całość. Jakie plany na przyszłość? Nie wiem, nie mam pojęcia, tak daleko w przyszłość nie wybiegam, ale jest duże zainteresowanie obrazami, tak więc czeka mnie naprawdę bardzo dużo pracy. Życzę, żeby tej pracy było naprawdę dużo, bo obrazy są piękne, no i zainteresowanie tymi obrazami też duże. Jest rzeczywiście dużo odwiedzających, bardzo mnie to cieszy, że moja sztuka znajduje odbiorców i bardzo dziękuję również. Wystawa artysty japońskiego, który mieszka już w Polsce dłuższy czas, Pana Makazu Miyanaga. Technika pańskich obrazów jest zupełnie inna i odbiega od takich standardowych malarzy. Przede wszystkim to jest europejska technika, tempera jajowe, to jest taka stara europejska technika, jeszcze przed techniką olejem. Także w dawnych czasach właśnie tutaj na ikonę na przykład, albo jakieś takie włoskie, takie stare obrazy też jest malowane przez temperą. I właśnie tego się nauczyłem podczas studiów w Krakowie na ASP w Wydziale Konserwacji. No i chciałem jakoś korzystać do swoich obrazów. Długo Pan maluje? Znaczy maluję już od początku studiów w Japonii, no ponad 20 lat, a tę technikę temperą maluję 14-15 lat. Powstało wiele dzieł, które są dość interesujące i na pewno inne, odbiegające od wszystkich innych malarskich technik. Jakby ktoś popatrzył na te obrazy, to będzie wiedział, że to jest Pan, a nie kto inny. No tak, jest bardzo takie specyficzne, no takie nietypowe, także od razu chyba poznają, że to jest mój obraz oryginalny. Co skłoniło Pana, żeby się zająć malarstwem? Od dzieciństwa lubiłem malować, dlatego studia też chciałem kontynuować tę pasję. No i miałem bardzo dobrego profesora i dzięki nim właśnie mogłem
powiększyć. Jest Pan w Polsce już parę ładnych lat. Jak to się stało, że Pan się tu znalazł? Do Polski przyjechałem już 20 lat temu, w 1995, jako wolontariusz. Pracowałem w Domu Kultury w Myślenicach przez 3 lata, a potem jeszcze raz powtarzałem studia w Krakowskiej Akademii Sztuki Pięknych. I został Pan w Polsce i pracuje jako artysta, malarz. Tak, tak jest. Życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję. Bardzo dziękuję.